Kuuma Muriri wodine Muthara Tigania East nibaumirite na kumeneria thirikari niuntu bwa kiria bakuuga nio itikuingia mawirane jayo kiri Akenya. Nthuki mbithi baba bakiri Rais Ruto nandi kwija na mawirane ja uuma na jaria akaingia mono mono kiri nthuki mbithi akija Meru mweri twitite. Undi baugite thina ya mpithukiro cia maitha ni gintu kingi gikwagia Meru toro na nandi nibakwenda gicokio na ntaira ya gutura gukandana na thina iji. Brian Kimathi na ripoti iji. Indi rais, biria tukuromba, batu tukari akari ba Meru na youths ba Meru, twi jobless, na antu betu ibakurawa na ara Rwanda, rais, rete thirikari. Ni nthuki mbithi Muriri Muthara wa Ntigania East, na yendekithia riao ni kuromba uria ni rais wa nthiguru William Samoei Ruto gutegera wirane bwawe kiri mantu mwanya. Financial year kana financial iria itiarukite, this year 2027, tukuma kuthura mutongoria, kuja ukisema, "Hii ndo nimeleta Meru." Si kukuja na ahadi za bure. Iturikitie upromiswa na mantu batu ya kwethia kupromiswa tukirwa tukabuthirwa bii kana tukabuthirwa bura, iturikitie kunoa, nontu utibio tumeweterera ringi. It's already 4 years now, twetererete lies cia Mister President na cabinet ciawe. Na kiri buria buinyiritie babaingi mono mono kiri sekta ya ukamati. Ilele economy ya Kenya, bodaboda guys, na batwi raia, transport ichitetie, ilele sekta iu ya mauta, yombe kwinama kenda ngui ciendelea. Anga condemn all MPs, MCAs, senators, na bau bonthe baimbite kwithira turaringire kura 2022, nontu batiumba stand strong na batwi na ututhetera. Nkuruki bakimeneria thina iria yenderete ya wamba bwa ndithia. Juzi juzi ya icho icho, itwathikire ana batanthatu ndene Tigania East Region, na nara inya utiwe mutongoria inya ukari o thirikari, aumbire o show up, amenya arikana family iria ciarira kaita kau. Mantu jau twona youth, community ya Meru, atongoria betu bakulukiria interest, bareta nara mbunge kupilisi president, bakaringa finance bill, yes, baeta bakarea kuthetera wananchi ba kawaida. Na turi ao twi condemn sana thina iria yendelete ya Muthumba ward, na antu baria bombite kwithira bakiumia sana, i Tigania East na Tigania West na Karama ward area cia Igembe, batwi itumbite kwithira tukiumia sana ni banditry. Batwi itunoi sana nontu ng'ombe iria cietu cianjiriria wita, tukaingirwa i Thamburu na kana tribe iu cionthe ikuia ng'ombe, be mwanka na lamine batuchune inya miunda yetu ina. Nkiripotela Weru TV kuma Tigania, mbita Brian Kimathi.